Papa, maman, bonjour. Comment ça va? Moi ça va. Ça va. Je suis à un concert d'une artiste que j'aime trop. En attendant là, ça fait 1h, hein. Ça fait 1h que je l'attends la dame. Mais j'ai trop hâte. Le concert c'était trop bien. Et aujourd'hui je vais visiter un observatoire. Ça a l'air d'être trop bien. Des fois je suis pas très clair, en fait. C'est haut, hein. En tout cas, on est bien haut là. J'ai l'impression que c'est une photo. C'est pas possible quelque chose aussi grand, genre créé par des humains. J'ai l'impression d'être dans une simulation. Là, ici c'est Central Park. Et c'est super gênant. Oh là là. J'ai parlé plus fort que ce que je pensais. On m'a regardé. Purée. Pourquoi je suis bizarre comme ça, maman? Ça c'est ta faute, hein. Ça c'est grave de ta faute. Je suis bizarre, wesh. Kiné elle habite juste à côté. Là-bas. T'es qui ça? C'est la statue de la liberté. Je parle et les gens ils me regardent. Ah, arrêtez. Donc là il y a Central Park. D'accord. Là-bas il y a le haut de New York. Et Nara, elle habite là. Là où il y a le truc rose là. Et hier, quand on allait dans le taxi pour voir le marathon, on a traversé ce pont-là. Avec cette histoire de New York, j'ai vraiment découvert que j'avais un super pouvoir au niveau de la géolocalisation. Il n'y a que des Français, ça me saoule. Dans ma vidéo là, c'est mon anniversaire, j'ai mangé des donuts. Ici, là où il y a les deux petits trucs carrés là, le petit truc qui dépasse là, et ben j'ai mangé mes donuts d'ici. Sinon, voilà, c'est trop cool. Et là-bas, il y a Brooklyn. Là, lui, j'ai oublié comment il s'appelle. Bon, c'est pas grave, faites vos recherches. Et là-bas, il y a le pont de Brooklyn. Là, du coup, en face, c'est le Queens. Et ici, c'est Manhattan. Central Park. Voilà. Mais il y a tout qui est figé. C'est une carte postale. Je crois que je me répète, ça me gave. Ça, c'est encore toi, maman. Hein. Il y a beaucoup de vent. Et là, il n'y a plus de vent. Ah si, il y a du vent. Faut se décider là. Hein. En tout cas, c'est vraiment bien. Voilà. Je crois que ça fait 100 fois que je le montre. Mais je m'en fous. C'est trop beau. Bon, j'ai faim, moi, je me casse. On fout de cette vue là. C'est même pas beau de toute façon. Je rigole, évidemment. Je rigole. Et voilà, il n'y a plus. Mais ils ont les mêmes musiques jazz que moi. J'ai l'impression qu'ils ont la même playlist. Ouais. Ça fait un peu mal à la tête. Tu lèves la tête, tu tournes la tête et tout. Ça fait mal à la tête, quoi. Papa, maman, est-ce que vous la reconnaissez? Non, vous la reconnaissez pas. Je n'ai jamais parlé d'elle, mais tranquille. Papa, maman, Amélie, elle m'a fait dépenser tout mon argent. Alors là, combien là? C'est moi qui l'ai assumé la dernière fois en fait. Je l'ai assumé Ouais, avec c'est mes vrai, propres sous. J'étais pas affinée, non. J'étais en grossier. Tu rigoles? C'est même pas drôle. Ah! Et dans ta bouche là. 7h du matin. Je ne suis toujours pas au temps du matin. En plus, il fait froid. On va nager. On va nager comme les poissons. Dans sa salle de sport qui se trouve à Manhattan, donc là-bas, derrière les grands bâtiments là. Je veux que je lui apprenne à nager. Je suis pas du matin et je ne serai jamais du matin et je refuse d'être du matin. Non, je rigole. Ça me saoule de pas être du matin en fait.
Pourquoi je fais pas du matin comme ça? C'est pas... Ah! Le vent! Et ça s'appelle Equinox, sa salle de sport. C'est juste là. Hyper cool. On est dans le jacuzzi, mais il a arrêté de faire des bulles. On a nagé. Je lui ai appris à nager. Je lui ai appris à nager. Et c'était trop bien. Regardez la piscine. J'ai pas le droit de filmer, hein, mais genre, c'est trop cool. Et là, il y avait les bâtiments. Bon, après la piscine et une bonne sieste qui m'a mis bien en retard, il me reste plus qu'1 heure pour visiter le Met. J'ai bien dormi en tout cas. Hein. Regardez l'entrée. C'est trop cool. C'est hyper beau. J'ai demandé à la dame de l'accueil de me dire où se trouvait le tableau de ma coque. La dame elle a dit que la coque de mon téléphone, hein, ce tableau qui était censé être ici, l'œuvre n'est pas ici, elle n'est pas exposée quoi. Du coup j'en ai profité pour demander à la dame, je lui ai dit vous me conseillez quoi cousine? Ah mais qu'est-ce que vous me conseillez de visiter? Elle m'a dit l'Égypte, j'ai dit frère, tu crois que je connais pas l'Égypte? On a le Louvre.